Flottur sigur, já, kannski fyrirleik þegar áttu ekkert endilega svona stórsigri? Nei, alls ekki. Ég finna að það ekki að búist í stórsigur á móti toppliðinu í deildinni. Svona með gangleiksins þið virðist svona eiginlega bara kaffar eða mý bara leiðan til slátrunar strax í fyrirháleik? Við erum alltaf í hörku formi og sýnum það líka síðasta leik. Við erum búin að rétt kútnum, við erum farnir að spila með betur og hérna Afturelding að engin svör á móti okkur í dag. Landsleikja hliðið hefur greinlega farið ágæta í ykkur að þeir sem voru áfram í hópnum, voru þeir saman æfa bara eða? Hvað segirðu? Landsleikja hliðið hefur farið ágæta í ykkur? Já, já, mjög vel, við bara æfum vel og hérna, allir heilir hjá okkur. Afturelding við auðvitað með nokkra hérna, leikmenn upp í stúku en já, annars var þetta bara gjaldþrótt hjá þeim. En já, svona með framhaldið hjá okkur, þið virðist vera komin á siglingu, já, Haukar, þeir stefna væntanlega að verja titilinn. Já, ég er náttúrulega, það er markmið, það er úrslitakeppnin sem skiptir máli. En svona með hvernig Olísdeildin hefur farið af stað, er eitthvað sem þú komið þér á óvart? Hún mun jafnari en ég bjóst við. En hvernig að vera svona komin heim og spila aftur? Virkilega gaman, ég er virkilega gaman að spila og hérna, þó að sé fyrir hérna, minni tekir en áður, þá er þetta aðlega skemmtilegt. Bestu þakki, gangið vel. Takk fyrir það.